paling aku apa ML kalau 3M-nya ada nih pendek. Oh, emang lu. Ya udah enggak apa-apa, enggak tahu kan. Jumbo size. Joo, jumbo. Ini ya. Yang sama ya. Iya. Mahtuisko naamu? No. On aika pehmeä. Joo. Hyvä ja tingin. Kyllä se on, on mahtuu. Niin. Kyllä ne on varmaan mahtuu. Parhaa. Niin. Pää on putih niin. Tämä on hyvä materiaali. Oh. Enggak sumuk ya? Enggak. Sini. Tämä on aika hyvä. Satu ini. Yeah. Paljon nämä maksaa? 90. Eikö nämä, mahu mulle? Mahtuu ihan sitten. Kyllä. Tuo ei jumbo. Joo. Mikä? Montako sä haluat? No, tämä on kolme. Kolme. Tapi ini agak ini deh. Eks tääkin aika hyvä tuli. Joo. Teksturia. Tää on hyvä. Joo, joo. Tossa se hyvä. En mä tämmöstä, mä haluan tämmösiä patikin näköisiä. Patik, yang kelihatan patik. Ini patik, parah. Ini kaupung. Milena sini loh, istä satan on näin. Onks tää sama koko? Mikä ikini? Ini Milena. Onko tuo sama koko pitkä? Ini kayaknya lebih kecil ya mbak, ininya perutnya. Ya tawa. Sama, kan melar. Nanti bisa melar. Enggak deh. Coba so, vähän pieni. Iya, ini agak sama. Tuh siapa tiket? Ini agak kecil juga. Ini lihat tuh, onko sama koko? Ini agak kecil se, dikit. Yang segini. Sini lagi loh kalau dia suka. Nah itu beli tiket. Udah pasti mbak. Udah itu 5.000 ayo. Iya, potongannya emang segitu. Nah ini kita pakai standar premium semua. Nah ini udah beli kok. Okay, ini apa ini? Percelana potongannya 5.000. Iya, potong kita potongnya 5.000. Celana sama dasar kita sama. Baik. Tapi nanti kalau yang standar itu tidak ada setelannya, jadi celananya aja. Oh. Itu setelan itu nanti motifnya apa? Jadi ada.
Neng Sandy. Thank you.
panjang sampai balas. Yes. Kosong. Jadi ini belum panas. Ini nyt se hakka on tässä.
Ada satu atau apa? Ei täällä ole. Ei täällä enää juo kokista. Nää ei juo kokista täällä. Nää vihaa kokista. Ei täällä ole mitään. Mistä? Tuolta. Mitä sä haluat ottaa? Mitä sä otat? Mitä sä otat? Ota nyt sitä jotain. Voi todennäköisesti vettä. Mä otan sitä hikeä. Täällä ei ole hyvää vettä. Ei ihan samanlaista. Paljon se on? 30. Mä käsin. Kolme tois. Thank you.
50 ton. Yang di luar, jangan dibawa minum.